Bolongni toksa swchwi pungo, sachai pungo, swba jalasi khai. Tabuk bwskango ADC nirbachon sampai phaimani bagwi kwbangma political party rokno kwbangma kok sanai, ang se, ang se hinwi, ang se neta kaham hinwi sakno phunuknani phainai. Phiyaba phunukna phai phano nwng nini mokolo thapla ta sarjakdi, nini mokolo hajing ta sarjakdi, nini bo bichar buddhi khlainani khomota tongo, uansuknani khomota tongo. Bo political party no ang logi rikhangkha khe ani bagwi kaham wngno uansuknani jora, uansuknani nini bo khomota tongo. Chwng ma uansuklainai takhurok bukhurok.